pawlpi sagih le a ciaptehnate hi in ah, hih pawlpi sagih le a ciaptehna Mangmuhna a lian 1 a neu 11 ah na muhte lai sungah gelh inla, Efesa khua, Samaria khua, Pergamum khua, Thiatira khua le Sardis khua, Philadelphia khua, Laodicea khua ah a om pawlpi sagihte kiangah khak in ci-in hong genna kam ka za hi ci. Mangmuhna a lian 3 a neu 15 ah na gamtatnate ahi zongin nang in vot lah vot lo, sa lah sa lo na hihna thu ahi zongin ka thei hi. Vot hitaleh, ahih kei leh sa hitaleh ka deih hi. 16na, tua ahih ciangin nang ka kam sung pan ka hong siakhia ding hi. Namsau, lang nih a hiau namsau a neipa in ah hong vaikhak ahi hi. Johan pen bawlsia in ah, Khrist i a ut ut tawh hong bawlsia ci nei. Hong bawlsia, hong bawlsia in, a cihna ding a theih lo teh sathau suangso vilvel in ah tua takah hong khia uh hi. Sathau suangso a khiat cih pen sa mahmah ding hi maw. In ko ka neu lai nidangin gen khin ngei ngei ah, thalmual kam lai uh ah sathau pen a so mahmah ciang a inn gal a pai leng a gim kiza hi ve. Tua pen salua kisa kuan dektak te khah suk leng, chelsai khah peuhpeuh, sing lo thangkang san a gam pah sen, tua khit teh a nungzui ding i duh i deih teng khah suk leng gam mahmah, lim mahmah hi ve. Johan pen bawlsiasia uh in a cihna ding a theih loh tak uh ciangin ah, tua dan ah nek ding lah hi sam lo maw. Mihing sa duh om sam lo ding uh ahi ve maw. Sikbel suangsa sathau so lakah khah. Sosak velvel in khu veuveu namtui mahmah ei a cih teh Lai Siangtho sungah bel om kei sam in, papi pawlkhat bang i sathau a nam nai hiam cin, a gal pan bang namsak a um kai ve, kei upmawhna maw. Ei namtai a cih teh Johan pen sikbelpi sungah pumkhiat mawk uh hi. Tuni in ei Khristian nuntakna ah Johan dan in ah aksa kan keu ding dah cih dan lai sam lo maw. Sikbel suangso vilvil in tua khu lakah hong kiakhia ding hileh, i Pasian thugennate, i thu upnate pen i dinpih ngam takpi ding hiam cih tulai hun a dingah hi a, kei i lungsim sungah hong suak khat hi. Ahi zongin Pasian in Johan pen na ompih in ah keu lo in ah nui hithiat lel hi. Tua tak ciangin kumpite na cih nading thei lo ahih teh bang ci. Ahi banga sathau keu gam thei lo zezen, hih ci koih mai ni ci uh mai lo diam hete. Patmos tuikulh tungah hong koih in ah, 1996 kum, AD 96 kum in ah, Satanas kumpipa in ah Domitian pen hong kap lum in ah hong that in ah, kumpi zalaih dingin Nerva in hong sep ciangin, tua kumpi la thukhun kumpi laibute hong lem tak ciangin ah, Johan pen mawh nei lopi a Patmos tuikulh ah kikhia ahih lam hong theihte hong lakhia hi. Patmos tuikulh panin ah hong lakkhiat tak ciangin ah Efesa Johan in Patmos tuikulh a Topa Pasian in hun nunung ciangah a piang ding mi siangthote ading le thuman le thuman lo, thudik le thudik lo a kikhentel theih nading a deihna in ah, tua Patmos tuikulh tungah Johan a thongkiat sungin ah Pasian in a khua na zi lai in ah Mangmuhna tawh hon khat na ciah kiksak in ah, Efesa a om sungin ah Johan in tua Patmos tuikulh a a muhte khempeuh a banban in hong at hi. Pawlpi khatna, Efesa, Mangmuhna a lian 2 a neu 1 pan 17 maw. Efesa ci-in a gennop hun pen AD 34 pan AD 100 kikal huam dingin kiciamteh hi. Hih Efesa cih a khiatna in ah deihhuai cihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih Khristiante pen nungzuipite in huam lai-a, Mangmupa Johan pen 98, AD 98 kim khawng khatin si pan ahih manin ah, nungzuipi, tua hun lai nungzui pawlpite pen nungzuipite tawh nungta khawm lai uh ahih manin ah, pawlpi upna pen namtui lai, siangtho lai ahih manin ah, Efesa min, tua lai-a khuamin hoih paulam tapin ah Efesa min ong na guansak ahi hi. Paul khang lai-in Efesa khua ah milim bia numei maw, Artemis numei milim bia pasiante zong om uh ahi ve. Ahi hangin tua milim biate Khristian nungzui pawlpite pen kigawm nai lo, kikhen sitset ahihna hang un ah deihhuai lai, tua pawlpite pen deihhuai lai ahih manin ah Efesa min ong na guansak hi ci-in ah gen kik lai nuam hang. Mangmuhna a lian 2 a neu 1 pan 7 ah, a taklam khut a aksi sagih a tawipa maw, thupiakna in, na thuaknate uh ka thei hi ci hi. Bang thuaknate hiam cih leh Herod-te, Nero-te hong khan tak, hong khan sung un ah gilo mahmah in ah Khristiante hong bawlsia, nungzuite hong bawlsia uh. Tua sungah a thuaknate uh thei in ah, Khristiante bawlsiatna namkim tawh hong bawlsia in ah, a bawlsiatna tunin bel gen them hong, ka feel deuh phadiak, ka lungsim a ka hong bun phadiak khat hong gen dingin. A bawlsiatna pawlkhatte bang pen a kithah nading uh leikhuatsak ding hi in ah, hih a khut cin kikal uh ah phim sik koih in tua tawh khuatsak uh ci ahi ve. Kei bang sik koih cih thadah ka khut cin tomtan kha in hong kileu bek le na mahmah ahi ve. Tua hun lai-a mi siangthote i cihtak dan pen ka ngaihsut ciang ka khetui tu dong mah a luangluang zo ahi ve. Tunin kei tua bang hong kibawl ding hileh ka ki-upsak mahmah hang, ka hi zo ding hiam Topa ci-in ah, Topa le kei kikala Kha Siangtho ka tona bulpi hihte khawng hi in ah. Bang neih ngei, na thuaknate uh Pasian in, a thuaknate uh Pasian in a hansuahna, na neih ngei ki-itnate uh na neih kik nadingun hanciam un ci hi. Bang neih ngei ki-itna nei hiam cih leh tua hun lai-in a Khristiante in tua bangmah in a kibawlsiatna mah bangun a ki-itnate uh nasia mahmah, khauh mahmah in ah, a neihsate uh gawmkhawm in ah, a inn le lote uh zuak in ah, ahi phial zongun, a nek ding ciangun, a zat ding ciangun hong gawmkhawm uh in ah, nekhawm dawnkhawm in hong omna a Khristian nuntakna uh, tua neih ngeinate na neih paisuak nading uh, na neih kikkik, na neih det theih nading un ci-in Pasian in hansuahna, hanthotna hong a na pia ahi hi. Hih muna neih ngei i cih tak ciangin ah, le a kibawlsiatnate i ngaihsut tak ciangin ah, amau Rom kumpite gilo tateu in, gilo mahmah in a tang bawlsiat uh hi sam lo ahi ve. Amau tua lai-a thuman a len Khristian pawlpite pen siangtho lai uh ahih manin ah, a nun a thuman thei uh dinpih ngam ahihna hang uh a kibawlsia hi cih tuni-in a thakin ah, lungngai khawm nuam hi hang. A Rom kumpi gilo kei hi loin, gentehna in amau dinpih kei ning e ci mai hi le uh, a kibawlsia ding zenzen lo e maw. Hih pawlpite kamciam khat na pia a, a Zomi in tua sing ngah ne ding, tua sing ngah ne ding hi ci hi. Tua ahih manin hih takah a zo le a lel, khalam i nuntakna ah a gualzo le a lel i theihna a kibat hang a zo le a lel om hi cih hong kithei hi. Tua hangin Efesa deihhuai cih min na na vawhsak hi. Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le Mangmuhna a lian 6 a neu 1 ah sakol kang, hih hunate pen sakol kang tawh hong na ciaptehsak lai hi. Hih pawlpite maw, a tunga tuang, a tuang mipa in zawhna thaltang tawi hi ci hi. Sakol kang cih pen upna, zuihna, manlai siangtho lai cih hi a, zawhna thaltang cih ciangin ah a man bangah a zuih zawhna uh thuak ngam phial a, a nuntakna uh piakhia a, a zuih zawhnate uh pen i Pasian in ciaptehsak ahih lam tuni-in hih takah kitel hi. Pawlpi khatnate maw, pawlpi nihna Smurna, Mangmuhna lian 2 a neu 8 le 11 sung hi inah, bang hangin Smurna min na na piaksak hiam cih leh, tua hun Khristiante upna pen siangtho lai, namtui lai cihna ahi hi. A hun pen AD 100 pan dena, 100 tawng tawp ahi ve maw? 100 pan AD 313 ciang huam hi. Hih pen pawlpi khat le khat in zong a tuat dan zong kibang kei, a hiang kihuam kigamla tuan kei maw? Hih Smurna tawh kiciamteh pawlpite pen Constantine hong kah masiah a, a thuak sia mahmah Rome kumpi i bawlsiat hun ciang huam hi. Constantine hong kah ciangin ama sepma Khristian te kibawlsia a, biakinn khawng a halsak, a kisusia teng pen Constantine kumpipa hong kah tak ciangin ah kumpi sum zangin ah a biakinnte hong puahsak in ah Khristiante pen hong puah hi. Inah, hih themcik hong gen beh mai ning in, hih taka om lian lo. Constantine kumpipa pen amah hih taka milim bia hi in, amah Khristian hi lo ahi ve. Khristian hong suah nop tak cianga Khristiante kiangah amau vote tawh hong kalsuan uh, denin gen hi ni ve hangin maw. Vote tawh hong kalsuan uh teh Constantine kumpipa in Khristiante vote ngahna tawh makai a sep nop tak ciangin ah sizung zi hong lut in ah, kei hong vote le uh cin kong tua cih dinga, kong tua cih dinga ci in ah, tua hangin ah Khristian Constantine in Khristiante in hong vote in ah, tua hong vote na pan ah Constantine hong ngah in, hong ngah tak teh Khristian le hih Constantine kumpipa, milim bia le Constantine kumpite hong kizom ta ahih cianga, hih takah tua ma ah leitungah sihna siatna khatpeuh a om cianga, no Khristiante cin simmawh bawl, te bawlsia toto, nungzuite mah hong bawlsia toto. Himah ta sia leh Constantine hong kah tak ciangin ah Khristiante hong pawl bawl in, tua hangin Samula siangtho lai cih min i, hih a nungah i siangtho lai, namtui lai cih min a na guatsak ahi hi. I Khristiante pen hong kituai dektak napi in ahi hang, amau Khristiante pen amau munah amau hong ding lai uh maw? Hih hun in Lai Siangtho pen Greek pau bekin om pan a, Mangmuhna lian 2 a neu 8 le 11 ah hih pawlpite gimthuak dingte a kimin na gen in ah, a masa le a nunung a si ngei, tua a nungtapa thupiakna in ci, Topa Jesu hi ngelngel ding hi maw? A min a lawh lo hang. Sihna na thuak dongun thuak tentan un. Tua hileh a Zomi nuntakna lukhu kong pia ding hi ci hi. Tuni-in i Khristian upna pen leitunga sihvui na khop, pawlpi kipawlkhopna dan khata neih ding a i tuat khak leh nungtolhna baih mahmah ding a, ahi zongin tua nuntakna lukhu kei a ding hi a ci a kipawlkhawm, kikhawm Khristian i hih leh bel khauh mahmah ding hi. Mangmuhna a lian 6 a neu 3 le 4 ah tua huna pawlpite pen sakol san tawh na ciamtehsak hi maw? Bang hangin sakol san tawh ciamtehsak hiam cih leh, tua huna Khristiante sungah dena Constantine kumpipa hong lut, lawki kumpi, dawibia kumpi hong lut ta ahihna limin ah sakol san tawh na na ciamteh hi. Constantine kumpipa Khristian hong suah pongmawk hangin ah aman Sabbath tang lo, tua hunin ah Sabbath Sunday kitang, amau Sunday, Constantine kumpite bek, amau bek, ama tan bek ahi ve. Khristiante hong lutte, Khristian sung hong lutte hang tangkhawm nai lo. Milim bia Sunday tang ahih manin aman Sunday tang in ah, a hiang Khristiante kiang no zong Sunday tang un ci-in ah kumpi thu tawh hong kizolzol tak uh teh, hong kizolzol uh ci ni. Tua hunin ah pawlpi tuamtuam om nai lo a, Khristian le Sunday, Khristiante in Sunday tang lian nai lo, a hiang hong kimelh nuam a kithawithawi ta maw? Nungzuipite si khin ta, vote tawh kilak nading, makai ding kiteelna hun hong tung ta ahih manin ah, hih takah Khristian sung pen themcik hong buai dia kithawithawi hi ta hi. Pawlpi thumna Pergamum, Mangmuhna lian 2 a neu 12 pan 17 ah, hih Pergamum a khiatna pen pahtawina, ahih kei leh tawisang phat maw? Constantine kumpipa milim bia kumpi pen Khristian hong suah ciangin a tomin i theih dingah tuni inah i gen nop inah Satan Khristian hong suak hi cih ahi ve tomin. Tua mah kumpi nasem milim bia hun lai Khristiante biakinn a halsak hun lai pen Constantine kumpipa inah kumpi sum zanga hih biakinn hong puahsak, hong bacia hong zolzol, aisa lo ngek zol dan, aisa lo ngek a zol dana Khristiante, Khristian hong suah khit takte, hong zolzol takte, a sawtnate hih pawlpi pen hong paito tu in tua hanga pawlpi sagihna dong a om ahi ve. Tua hanginah hih hun pen AD 313 pan AD 538 ciang huam hi. A pawlpi a deihtakan i ngaih kei leh a kibang tong kibang nianua ding maw? Lai Siangtho pen Latin pau bekin om lai inah, Latin pau i cih cianginah i nung tua Pope te hong kah ding bang kei zongin in ama ngai zelin a pau uh pen tua Pope te pau Spanish pian ei a, Doctor Lamang he. Tua tawh na na tei khin uh hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 12, 17 sungah kician takin gen a, lang nih a hiam namsau neipa thupiakna in nangmah in Satan tokhom omna ah na om lam ka thei hi ci hi. Hih dana hong pai tohtoh tak uh teh Pasian in tua lai-a pawlpi siangthote pen, a pawlpi a mi thumante pen man lawn loin Satan te tawh hong tukhawm, Satan tokhom gei-ah hong tu, Satan tawh hong kipawl, hong kikawikhawm uh ahihna a genna ahi hi. Na kisik kei uh leh, sorry, note sungah Balaam nungzui na om uh hi ci hi. Balaam pen Israelte Egypt gam paninah Israel Canaan gam zuan ding hong pai ciangunah Balak kumpipa inah Israelte samsia dinginah Balaam sum honpi khat tawh hong cial takteh Balaam in samsia nuam lo pipi a tua kumpipa sum a ngah dingte a ngaihsut ciang ama neih thumante ngaihsun kha loinah tua sumte muhteh Balak kumpipa nung hong zui kha mawk hi. Na kisik kik kei uh leh hong pai in na kam, ka kam sung pan a pusuak namsau tawh tuate ka do ding hi ci. Pasian in mawk koih het lo ding cihna a gen suksuk ahi ve. Kha Siangtho thupiakna bil nei mi in zata hen. Tuni a hun i kipat pan tua ciang i gen ahi zongin, hih Lai Siangtho Johan gente ahi zongin tuni a kong gente pen kei ngaihsut tawma kong gen om loinah Lai Siangtho sunga kigen bang lianlian a tangtunna a taktaka tangthu omte tawh hong gen ka hih maninah zuau thu hi lo. Ahih maninah bil nei khempeuh in za dinga na zak thu pen cinah denteh paisuk lai ding hi hang. Hih pawlpite pen Mangmuhna lian 6 a neu 5 ah sakol vom tawh ciamteh hi. Sakol vom tawh ciamteh hi pawlpite. Bang hang? Satan pen Khristian hong suakinah Khristian thuman sungah thuman lo hong lut ta ahih maninah pawlpi pen nin ta ahih maninah sakol vom tawh hong na ciaptehsak hi. Antichrist hong kipan ta ding maw cihna hi na. Nihin Mangmuhna lian 6 a neu 6 ah mangbu pawhta khat, hamu tang pawhta khat, pawhta thum ciang hamu cih gentehna hi a gensukinah. Ahi zongin sathau le lenggahzute na sukha kei ding hi ci hi. Tua nate man tawikhai napi inah a man lopi mah thei napi khekkhakna maw gen nuam ahi hi. Constantine kumpipa in pawlpi a puahna pen mihingte mitmuhna ah thupi mahmah zong lungkimhuai biakinn khawng lamsak. Ahi zonginah Constantine kumpipa i pawlpi puahna pen thupi zaw hiam? Biakinnte bang na sia luai ve. Tun Rome a nunga sia do khup khuia hong lahte bang maw na sia mahmah ve. Constantine kumpipa inah Khristian pawlpite hong puahna thupi zaw hiam? Ahih kei leh thuman upna pialkhialhna pen pammaih zaw hiam cinah tuni-in hih Kha Siangtho hilhkholhnate i zak ciangin i tel theih nadingah i ngaihsut kisam hi. i ngaihsutna i telzawh kei leh Kha Siangtho huhna i nget kul hi. Pawlpi lina Thyatira, Mangmuhna lian 2 a neu 18 pan 28 ah, hih Thyatira cih kithoihna cihna hi a, bang hangin kithoihna cih min pia hiam cih leh, Pasian thuman a zui nuam mi siangthote in ah a nuntakna mahmah uh piakhia in ah, kigo in ah a sisan uh hong luankhiat hun hi a, ahi zongin hih mi siangthote i sisan hong luangkhia a, gawl hong kitannate pen leitung mitmuhna ah a galte adingun gualzawhna ahi a, leitung mitmuhna ah mihing ci le sa panin guallelhna ahi hangin, kha lam i Topa i muhna panin ah tua sisan a luang kigawhna sisante pen namtui ahi ve. Hih hun pen Dark Ages i cih khuamial sahpi, pawlpi vangliat mahmah hun sung teng huam a, amau thumang lote khempeuh a ban thah ciatciat hun uh ahi. Hih pen AD 538 pan AD 1517 ciang huam in ah, milim a bia nuam lo, Sunday tang teitei, Sunday a tang nuam lo teitei, Sabbath a tang veve le amau thu a mang lote pen a vik ziahziah hun hi in ah, kumpi dangte hi lo in ah Pope ahi ve. Hih hun in Lai Siangtho pen Latin pau bekin om lai maw? Lai Siangtho tei ding pen Pope in kham cihtakin a kham hun zong ahi hi. Mangmuhna lian 2 sungah kiciantakin ah gen a, hih Thyatira pawlpi lina pen Mangmuhna lian 6 a neu 7 pan 8 ah sakol puang tawh na na ciaptehsak leuleu hi. Sakol puang cih ciang hih taka lungsim ah bang lut hiam cih leh, ei hih taka khangnote in bel tel lo ding maw? Khamtung gam i om lai in ah, khuakhal gun tuite hong siang kilkel in ah, guah hong zu in tui hong nit dingte hong puang ahi ve. Hong puang in, hong puang ninte kei na sawhnate, hong san a sawhnate, mencim bang guah bang hong na siat leh san in vom suk lai ahi ve. Gentehna maw? Tuni in hih kha lam nuntakna thuman, hih puanpak bang tuuno mul bangah a pak sinsen thuman pen, hih Satan Khristian hong suah tak ciangin ah damdam in ah hong vom vat sam lo maw? Khala hong piang, hong piang in ah, hih bangin ah a banban in hong pai in ah, a tawpna sakol puang tawh hong ciamteh in, hih sakol puang a tawh a gentehna pen Pope gen nuam hi. Puang maw? Sakol kang ahih leh bang hi ding? A siangtho maw? Sakol san, dena sakol vom tawh ahi ve. Dawimangpa ahi ve. Jesu le Satan cih di ziau. Sakol puang ciah ciah Pope pen Khristian hi napi uh in, tua hun lai-in, i tua Satan Khristian hong suah tak ciangin ah, thuman sungah thuman om nawn lo in ah, thuzuau dawimangpa hong lut takteh kang zo nawn lo, hong puang, hong nin ta cihna limla ahi hi. Hell tawh tonkhawm cih hi. Hih Dark Ages khuamial sahpi cih sung teng pen mi a kithah ziahziah hun hi in ah, sihna tawh tonkhawm cihte a thu a bel leitung ah ton hi. Hell tawh tonkhawm cih hi. Leitung sihna bek hi lo, hell a cihte. Leitung a sihna bek tawh ton loin hell a cihte, ni tawp ni cianga tawntung sihna ding tawh ton hi cih hih sakol puang a gen hi ta zen ahi ve. Tua hi ciang hih pen tel cihtaka a telhuai, up meimei tawh piang ding hi lo, tei sinsen mah mete ngaihsut ding thuman ahi hi. Thuman le thuzuau koici khentel theih ding? A koi a zuau hi a, koi a man hi a cih thei loin, kei a man lele cih pongmawk pen vantung i biak Pasian in lemtangsak tuak lo ei ve. Tuni-a i sinte pen bang hang hia hih teng gen i hiam cih leh, koi khial a, koi man hiam, koi vom in, koi kang hiam, tua lungngai nuam hi hang. Pawlpi ngana Sardis, Mangmuhna lian 3 a neu 1 pan 16. Sardis cih pen lungdamna la cihna hi a ci. Hih pen AD 1517 panin ah AD 1792 kikal huam hi. Hih hun pen Protestant te hong kipatkhiat hun pan leitung lungdamna hong kipuakkhiat hun dong huam hi. Hih hun ciangin Lai Siangtho pen John Wycliffe in ah England panin Manglai in na tei ta a, Martin Luther in ah Germany pau in ah na teikhia zo ta hi. Sih nading mun Lai Siangtho tei ding pen Pope in kham cih takah a kham hi napi in ah amau hong na tei in ah hih hun ciangin ah Manglai le Germany pau in Lai Siangtho om ta hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 16 ah, khanglo un la kisik un, ci-in tha pia hi. Hih Sardis khua sungah a puan uh nin a bang lo, a puan uh a pak mi pawlkhat a nei ahihna gen hi. Mangmuhna lian 6 a neu 11 ah, amaute tungah puantualpi a kang khat ciat kipia hi. In khualakah ka gen kiaukiau zong zakpi om nu cin. Hih puanpak nei a cih pen tuhun nunglamin lesson a zong kikum hangin ah, Pasian in hih khuamial, Dark Ages khuamial sahpi sung kum 1260 sung pana Lai Siangtho kiselcip hong pusuah nadingin hong gen leng Sabbath tan tawh Pasian in kal masa lo in ah, tua Lai Siangtho thuman kiselcip pen a pholak dingin ah mi na nei hi. Pawlkhat in hia hun lai-a mite in Sabbath tang tuan lo ding ahih teh, tua ci ding ahih teh gupna ngah ding hiam kici thei hi. Tu lai-a te gen hi nai lo hi hang. Tuni-a pen pawlpi sagihte thu ahih manin ah, Topa in hia hun lai-a te, hia hun lai-a midik nei hi cih tunin tua i theih ding kisam hi. Khristian khempeuh dik hi lo maw, midik pawlkhat nei hi cih a gen kiau hi bek hi. Hun pen puahphatnate hong phulkhiat hun hi a, nuntakna tampi tak zong tan uh a kithat ziahziah hi. Million 500 val, million 500 val mah a kithat dinga kiciamteh hi ve. Mangmuhna lian 6 a neu 9 ah, Pasian thu hang le a san uh teci hangin thahna a thuak mite khate biakna tau nuai ah ka mu hi, ci hi. Tua hangin hih nuai ah sawmna, Topa aw, dotna khat na om a, Topa aw, kote sihna, kote hong kigawltanna, kote hong kibawlsiatna, hong bawlsiate tungah bangtan vei dantat loin om ding na hi hiam ci-in dotna khat na om a. 11 ah a dawnna kammal ah, amaute mah bangin thahna a thuak ding, sanggamte in kicinna a tun dongin tomkha ngak lai ding ci-in ah hansuahna khat na piak thuah lailai hi. Hih khang hun pen 1978 pan Napoleon galkap mang, Napoleon lian in a galkap mangte Rome a Pope man dinga a sawlkhiat pan uh, Pope hong va matkhiat hun kikal ciang uh huam hi. Pawlpi gukna, Philadelphia. Philadelphia a khiatna pen sanggam bang ki-itna cihna hi a, bang hangin sanggam bang ki-itna vawhsak hiam cih leh, gupkhiatna thugen dingin ah kuama sawl la hi kilkel lo, kuan hong sponsor ning cih bang hi lo. Amau neih zahzah a tam a tawm hi lo, amau neih bangbang tawh hong kalsuan khia in ah, gamdangah Pasian thugen dingin ah a nuntakna nangawn uh tan lo in ah hong paikhiatna uh pen sanggam bang ki-itna ci-in ah hong na ciaptehsak hi. Hih takah hih US a bang Philadelphia khuapi khat om ahi ve maw? Tua zong hih ki-itna, Khristiante England pan hong pai lai un ah ki-it lo mahmah uh ahih manin ah tua khua min pa, hih khua min tapa ahi uh hi. A iang tu ciang tua Philadelphia khuapi pen US gamah khuapi nin penpen suak hi maw? Mizo tawngin a top bel khuapui Philadelphia maw? Nak kihuai mahmah hi. Zombie khuapi a kici phial hi. Tua pen tangthu hi lo hi. A taktak. AD 1792 pan AD 1844 dong huam hi. William Carey in England panin ah ama hanciamna tawh India sangmang va sem a va pai. Pawlpite in support thauh hi lo. AD 1844 pen siangtho bel munah Jesu a lut hun zong hi a, Lai Siangtho pen pau nam kimin hong om ta in ah, ei Zo, ei khamtung minam neu nono, neu ciliklikte pau nangawn in zong om ahi ve. Ko sangpunu Mizo pau a cik mahmah a paute temte leuhleuh ci se hi ve. Ei minam neu temte leuhleuhte kiang pau nangawn a Lai Siangtho hong om ta hi ve. Mangmuhna a lian 3 a neu 7 pan 13 ah, David tawhtang a neipa, ama honsa a kong kuamah in a khak zawh loh, ama khaksa kong kuamah in a hon zawh loh, a thuman a siangtho pa thugen in, ci-in gensuk in, na zak bangin ka min na nial kei in, ci-in gen hi. Hih khuamial sahpi Lai Siangtho thuman sel cih taka kisel kei a kham zo bel i hong suak phot ahi ve. A iang Pasian in kong hong hon takteh Lai Siangtho tei ding kham cih taka kikham napi pop in, ahi hangin a tu hun ciang leitung hong zel hi. Hih pen Kha Siangtho nasepna hi ci-in ah Seven Day te i hih pek puk sam lo hangin ah Adventist ten zong i san hi. Kha Siangtho nasepna hi. Tua hangin ah hong gen ding uh ahih manin bang hong vaikhak khol ahi. Na zak bangin ka min na nial kei in ci. Pasian thuman thutak kigen ngeungeu in ah za in a zui nuam lo tampi tak om ahi. Tua ka khualak vakna pawlkhat ma pawlkhat ten na thugente uh bel, na thugente bel man mahmah in ko a pawl danga omsa ta dinga pawl piat ding pen hamsa mahmah hi ci ahi ve. Tua i zak thuman bangah a lenkip dingin hong vaikhak khol ahi hi. William Carey in 1793 in ah India ah, Adoniram Judson maw Kawlgam ah, 1812, Robert Morrison in Africa 1792, David Livingstone pen Africa mah 1813 kum, Robert Morrison in ah China Sen gam ah 1807 cih bangin ah amau hong kalsuan in ah hih bangin ah gupna thu hong tangko khia uh hi. Hih a hun lai-a Pasian thu a tangko masate in ah amau Sunday bel Sabbath mah cici uh ahi ve. Tua pen Sunday le Sabbath a na buai loin amau, amah kum 1260 vilvel thuman a kisel ci paih cianga, tua cih thadah ei nung kuma Covid kum nih hong om zong biakinn tun ding haksa mahmah hi ven. Kum 1260 ci kei ni. Kum 10 sung bekbek Lai Siangtho hong kisimsak kei leh bel, Sabbath tunga i dian nading bel hamsa mahmah ding ahi ve. Kawlgam ah hong pai Johnson bang pen bawlsiatna na na thuak in ah, bungbu khai in a zi ensak ngimngiam ci ve kal khat sung. Zasan khut hi lai. Nupite in na ngaihsun leute maw? Leitung ci le sa tawh na pasalte uh ahih kei leh i zite i tate hong kibungbu khaisak dingin, zasan khut hong kikhutsak dingin en ngimngiam ding cih pen zusa khua khut lah hi sam lo maw? Naupangte in zusa khua khut i thei hia? Lianpite pawl. Zusa khua khut pen gamlakah khangluite in zusa a ben tak ciang uh a, zusa kua a muh uh a le hiata vang khat na om in, a vang khat om lai in ci ei ci zong uh in tua pen a phih kici ahi ve. Tua a lutna a bulpi ah meici in ah, tua a ap lela takte lohing pawlkhat khum to in, tuate deih taka mut to in ah, a khung ah hong suak khia in. Tua suahkhiat, tua sungah meikhu dim kei ahih tak cianga a sunga zusate om zo loin hong taikhia nangnang uh in, a pua pana nek dinga emsa cia lawmten na man ngiamngiam uh hi ve, i pu i paten maw. Hih Judson tangthute hong kei zong thugen dinga ka hi hang, ka kisin kawmkawm mah ka khitui luangluang mah hi ve. Tuni in i nun hih thuman pen bangci banga i kalsuanpih zo ding hiam? Mangmuhna lian 6 a neu 12 ah hih pawlpite a ciaptehna gen suksuk a, 14 ah, a neu 14 ah, Tuuno in ciaptehna gukna a hon leh hih zinlingin ni mialin kha sisan suak aksi kia cihte gen suk diudeu hi. Tunin hih teng a banbanin gen kei ni nah. Ahi zongin hih Laodiki pawlpi sunga a om thu ahi ve hih pen. Zuau gen i hih lohna maw? 1755 kumin ah Lisbon a zinling bang mi 60,000 val si ahi ve. Sen gama pen a koih masak un 2008 a ling pen a ciapteh masakna ua bel hi kei in ahi hang, a kika tawh ka gawm ciang Sen gama si zong pen 87,000 tak val ahi ve. Nunga Turkey a zinling leuleu, Turkey, Turkey, Turkey maw? Zomi Mangpau na ci un la. Syria tawh kigawm in ah 62,030 val si in kiciamteh khin hi, website ah maw? Ni mial ding kha aksi san suak ding cihte tungtung khin nungin US ah zong hong tung zel. Laodiki sung pana i ban a gen a kizom toto ahih mana hong gen, nunga zinling vei ka hih mana hong gen hi lo maw? I khuahunte pen Lai Siangtho in pawlpi khat pan sagih ciang gual ahih cianga a tangtung ahihna a gen i hi hi. Hihte pen pawlpi gukna ciaptehna hun sunga a piang. Hi in ah pawlpi sagihna Laodiki in ah hih i pai ma in ah, la ngai ni maw, la sam ni in ah, na kigin ua leh san la, san no leh pa sam no leh nu nem pi nong saksak un la. Tua sam ni in tua ciang pawlpi sagihna zom ni maw? lungdam ei. La hong saksak Sanno le Nu Nempi Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in Topa in ah kahna aw tawh thu hong gengen, hong vaikhakkhak, hong samsam ahihnate a sutsut i hi a. Pawlpi sagihna Laodiki, Mangmuhna lian 3 a neu 14 pan 22 ah, Laodiki cih a khiatna pen mihau mite thu hong kikhen ta cihna hi a. Daniel a lian 8 a neu 14, zingsang le nitak a kigawm ni 2300 beina, AD 1844 kum Topa Jesu mawhneite adingin a thukhenna a kipat hun pan leitung bei dong huam ahi hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 7 ah, en in, kuama khak zawh loh ding kong na mai-ah ka hong hi, ci hi. Kum 1260 sung a kikhaktan pen hong kihong zihziah, tu lai pau leng free ahi ve. Ut le zui, ut kei le zui lo, ut le kikhawm, ut kei le kikhawm lo. Free. Maw? Mangmuhna a lian 3 a neu 14 pan 12. Sa la sa lo, vot la vot lo. Hih la pen T.S. Khai in dena lawmte hong sak pen T.S. Khai phuah hi a. In T.S. Khai pen piangthak nidangin piat mahmah hi. Hih tuak maw, ken bel mu keng. Inah Kamkhen interview a kidot teh, Kamkhen kiang, nang bang hanga pianthakna late khong phuak lo na hiam a cih leh, ken tua banga kikhel nading mawhna bawl tam nei khol lo ka hi cianga ci. Hih T.S. Khai lapmal in hong bun bace a, a mal hoih mahmah hi ve. Topan kahna aw tawh hong sa, kahna aw tawh hong sap ka za. Topa in a kahna aw tawh, kahna aw tawh hong sap ka za. Ei kahna hi lo maw? Pasian in ama kahna aw nem tawh eite hong samsam lai cihna hi ve. Tua le kigo zo, dawimangpa'n hong khemkhem, na duh na deih teng hong piapia dingin hong go ding hi ci, cisak hi vaw, T.S. Khai maw? A malte cik thei mahmah hi ve. Hih takah ka hau hi na ci hi. Mangmuhna lian 3 a neu 14 pan 22 sung hi a. Hih kikal teng pen ken a puaipuai a kong lak hin kei phuah tawm lian om lo maw? Ahi zongin ah, a gen dan, a san dan a nuam dia kong bawl hi inah, ka hau hi na ci hi. Hih bangmah nei lo na hih lam na kithei kei hi ahi ve. Tulai Khristiante pen Pasian in, tulai Khristiante in bang ci, ka hau hi cihte bang, Khristian thu, Pasian thu thei kisa, a hiang Pasian in bang ci, bangmah nei lo na hih lam na kithei kei uh hi. Sum ka nei hi na ci uh hi. Tuhun a Khristiante, namdangte gen kei ni, Zomi sungah Pasian thugen ding hi lehang, Seven Day te gensa i theihsa, i kei le tua thugen i theihsa, tua in bang hong gen ding, Sabbath a cih le, oi, Sunday hong gen sia in ci, thukham a cih le thukham zui ding hi, theihsa vive. Leitung sum bek na nei uh a, nuntak tawntungna sum na nei kei uh hi, hong ci mawk a ve Topa. Johan a lian 4 a neu 13 le 14 ah, Jesu in, hih tui a dawn mi peuhmah in a nung ciangin a tui duh kik ding uh hi. 14na, ahi hangin ken ka piak tui a dawnte in a tawntungin a dangtak nawn kei ding hi. Ken ka piaksa tui in tua mi sungah nuntak tawntungna tuikhuk in bangci a piang ding hi. Vom zel, kang zel, vom zel, kang zel. Inah, lim khat tawh suai in hong lak leng ka ut hi inah. Tunin bel, tua dia ka bawlbawl hin, bawl man lo, mangngilh dan ka hi ve. I khalam nuntakna pen vom zel, kang zel, vom zel, kang zel ding hi lo ahi ve. A midik khat in, ka midik khat in, a puk hangin bangci, a sagih veina ciangin thokik ding hi. David kumpipa pen vomzel kangzel, vomzel kangzel hi loin, vom a kangkim lai vom suksukin a kikhelte kang paisuak ahi ve. Khristian nuntakna pen tua ding ahi ve. A iang ei tu lai Khristian tampi takin ah a vomzel kangzel, sagih vei ciaite, nih vei thum vei, nih vei khial thum, a laizangah man khial, ong khial, ong tua dingah kituat kha, a gen kha zong kiom maw? Hih tua hilhcianna bel na telsiam ding un hong deih ing. Ei teng bek hi lo maw, nidangte online pan a ngai zong, a ngaite in zong i telsiam ding kisam hi. Kha Siangtho kibuak ngetpah damdam ding hi lo, hihte ngaihsut ding maw? 490 vei maisak cihte pawl kimaisakna. Tunin a tam theithei a mawh ding danin kituat kha hi Khristian nuntakna ah. A iang Lai Siangtho sungah mimawh midikte a khialh khak uh leh a kisik uh te maw, kisik vilvel. David te, Samson te kihing sik uh ahi ve. Kisih sik lo uh ahi ve. Kisap bangmah ka nei nawn kei hi na ci hi. Na cih hangin a Lai Siangtho kei phuai lo hi, kei at tawm hi lo hi tua bang. Na cih hangin pumpi lunggimna, hehpihhuaina, zawnna, mittawtna, puan nei lo na hih lam na kithei kei uh hi. Hong gen ciatciat ahi ve. Hia pen hia hun lai-a te gen hi loin, tu laitak huna Khristian tu a kipan cininah leitung bei donga tu laitaka Khristian te phadiak hong hilh ahi ve. Na hauh nadingin mei tawh a kisiangsak kham ahi zongin, na puansilh dingin puanpak ahi zongin, mitkhua na muh kik theih nadingin mitza ahi zongin, kei kiangah nong lei nadingin kong hansuah hi. Hihte i neih deihtakin lungngai in hi lehang thei ding hi ve. Tua i theih takte koi la ding? Tua hong genpa kiang mah dena tunga i sim Johan a lian 4 a neu 13 le 14 ah. Moses pau a na ngai kha tam thei loin, kikhak kiaukiau thei kei ve ua. Moses pau hi Lai Siangtho mun tawh ka hap suk hi na. A kiho ciatciat kei ve ua. In tam gen kei ni na. Tulai Khristiante tungah hih tung khin ahi ve. Tulai Khristiante nuntakna ahi ve. Hih Laodikik pawlpi ahi tulai Khristiante in Pasian thei taktak nai lo napi uh, Pasian thuman va hilh dingin kithawi hi leng, nang sang ka thei zaw, gupna ka ngah khin uh hi, bangmah ka kisam nawn kei uh hi, ka hau hi, bangmah ka kisam nawn kei uh hi, a cihnate uh ahi ve. Hong ci uh hi. Hih bang upna vive pen tulai Khristiante nuntakna hi. Khua mu lo mitmialte vive na hi uh hi. Mitza na kisam uh hi, ci hi. Gamtat hoih le hoih lo zong kibang nawn lo. Khristian le Khristian lo zong kitel nawn lo. A koite Khristian hi ding hiam cih zong kitel nawn lo. A Sunday-te Khristian maw, a Sabbath tangte Khristian maw? A Sabbath tangte Khristian ei leh a za uh a Sabbath a tuate koi zaw hi a kitel lo. A Sunday-te cih leh a kam tuam nga kibang lo, a koi hiam kitel lo. Tuni a i gen nop in bang hiam cih leh hih a man le a man lo i tel ding a thupi ahi ve. Hih takah hong na gen ciatciat hi pawlpi sagihte sungah. Gamtat hoih limlahna kham citak na kisam hi, ci hi. Ka hau hi, Pasian thu ka thei hi, ka zui uh hi, na ci uh hangin ah puan nei lo, puan silh lo, zahmawh kidawk guak tanga ding vive ngentang na hi uh hi, hong ci tang hi a lei. Tuni in a Khristian nuntakna ah, tuni in hih takah ka gen ciang kia pen leitung bup a ding a gen ka hi ve. MAF pawlpi ding a ding a thugen hi lo. A iang lei hoih na om uh leh khaici hoih kivawh hi tuni in. Ute naute, lei hoih i om le tunin khaici hoih kivawh hi. Online pan a ngaite in zong Pasian kammal Johan tunga a na gen ciat, a na gen ciatciat, a na hilh kammalte hi. Tuni in i nuntakna sungah a vot ka hiam, a sa ka hiam ci-in ah i kisiat tel ding kisam hi. Sabbath i tan le zong a vot buang, a lum buang ka hiam? Sunday a tang ka hih le zong, tuni in kei a lum ka hiam, a vot ka hiam, a lum ka hiam, a sa ka hiam? Tulai Khristiante nuntakna pen a lum melmal a om i tak ciangah Pasian in hong kong siakhia ding hi, kong siakhia kha thei ding hi ci hi loin, ka hong siakhia ding hi ci hi. Tua ahih manin a tuni in a tawpna, tua a siatkhiatte lakah i kihel khak ding a dahhuai hi a. Ahi zongin leihoih i hihna le bel kihel lo ding Pasian min tawh tuni in. Ahi zongin tavuan a zah nai lah, tavuan a zah a hun dan le pawlpi neihna peuh, Khristian suah theihna peuh, beh le phung teng Khristian suak ahih teh, ka beh le ka phung teng Seven Day suak ahih teh, ahih kei leh ka u ka nau teng Tuiphum suak ahih teh, RC suak ahih teh, ci-a Khristian suak i hih leh bel, tuate bel a hel, a kihel a kihel vet lo ding. Tuni-a Kha Siangtho hong genin bang hiam cih leh, i nuntakna sungah a sa ahih leh sa vet ding. Tuni-in a ute naute, hih Kha Siangtho hilhkholhna kei lungsim sunga suaka ka gen om lo hi. Lai Siangtho sunga Kha Siangtho in Johan tunga a gen teng le leitung hun zui-a tua genkholhnate tangtung taktak, a taktaka piangte gen i hih manin ah, tuni-in Kha Siangtho hilhna a za kha mimal kim tungah Topa in ah a telsiam dingin mimal zong hanciam ni in. Mimal zong na hanciam un la, mimal zong i hanciam ding a, a hanciam khat le nih i om khak zenzen le tuate tungah Topa Kha Siangtho in ah telsiamna hong pia kim ciat ta hen. I hun khempeuh chairman pa kia ap hi ni, lungdam.